Buddhore ju, dhormore ju, songhore ju ju janangor. Ecche olode jani paribonge kormo hoi prokar. Te video gan suru guribatte jeinei je arokbar Buddhore ju, dhormore ju, ar juni video gan juni gom lagile goi like di, subscribe guriba ar like diba. To kormo olode onek prokar, jemon punyo kormo, sroddha kormo, bisses kormo, otito kormo, kukitto kormo, ar sur kormo, sur gurile kormo, ar tenga uparjon guribatte jeinei je seno kormo dore. Tahole buja jatte ami hi kormo golle sukkan prapti guribong. Sukkan olode sekke te ami prapto guribong, jokkene ami sukormo guribong, ar sroddha kormo guribong, ar kukitto kormo no gurinei, aro suro kormo no gurinei, manujore thugi hana sur kormo no gurinei, manujore pagi dena kormo no gurinei, olode manjore sahajjo gorana kormo gorana, ar manjore dukko no dena kormo gorana, manjore jen dukko dibi, siyen olode kukormo dhora jebo. Ar manjore jen tui supottan degei dibi, siyen olode sot kormo dhora jai. Tahole senotte manuj bidito, ortat duk no dena, sob somoi manujore sohojogita gorana, iyan olode Buddho olode sob somoi nirdesh di, ar nirdesh sohote olode iyan olode palon gorana dorkar. Ar hono manuje dukko no pedak iyen sana, ar hono manuj jagotik kormo no gorana, manuje jiyuni duk pebak se kormo no gorana, ar manuje jiyuni olode suk pebak se kormo gorana. Te ecche olode senotte mui tomare kormo sommotte bujei dibatte icchung. Te edokkani jeni bujei dilung. Aro olode jeni olode amattun sob somoi olode sot kormo gorana. He, sot kormogani olode sob somoi olode dole dale gorana. Ar jeni olode kukitto kormo age, senire olode totally bad dena. Te senotte Buddho je nirdesh di, sei nirdeshe solana, Buddho je acharonan sigeye, se acharonane solana, manjore hingsa no gorana, manjore dukko no dena, ar hono prani moddhe hosto no dena, ar hono prani moddhe dukko no dena, ar hono prani moddhe hosto no dena. Iyeni sob somoi olode Buddho hoye je tumi jiyuni pranigunore dukko diba, hosto diba, ar tarare hingsa guriba, tahole tomar ole jot dukkani baribo. Senotte manujore hingsa gorana tyag gorana, manjore dukko dena tyag gorana, ar bekkani olode hoyekkani sompodi jinis age, jini dukko kormo bujai, sinire olode bad dena. Te ar hono ikkun dejot, jemon ikkine dega jatte Bangladeshot jiguni olode hosto dedon manuchunore, ortat ei Bangladeshot je Muslim hoyekko agon, tara je nanan jatire hosto dedon, jiguni pahari moddhe bosobas goron, bana pahari noi, jemon aro Hindu Bangal agon, nanan kisu, aro olode nanan kisu jati agon, aro se loge bekkunore hosto dedon. Tahole iyen tarar olode kukitto kormo dhora jai. To ami se kormoani no guribong, se kormoani dhurile hono manujore hosto dena, sini olode kormo moddhe, sukormo moddhe no pore, siyen kukormo moddhe pore, manujore hosto dile. Te Bhogoban Buddho je nirdesh dije, tumi se nirdeshe solo, tomar mongol ok, iyen mui sob somoi kamona guri dongor. Mo video gan ittun thum guri dilung, gom lagile like, subscribe guri thoba channel-o, Sadhu Chakma channel-o, mui tomare nitto notun notun video iyot post dim. Bekkunore adunik subeccha ar arok polla, Namo Buddhaya, Namo Dhammaya, Namo Sanghaya.